Abhidhiya vivejantu dhaka raga vinatatu Madhepondantara yadukhi dhika yuka bhava Abhivarana dhileta naisan oda basayi no Sadaro dhamma vodantu pinsadhamma vodantu Ayu vana dhukhan balang araujan Dabhidhiya vivejantu veyan khatindo ginyin japase gondadi Dabha dhaka vinatadu soye khatay ginyin vase tadi Dabha roka vinatadu yoga khatay ginyin vase tadi Bhadde bhantantara yadindo veyan dare bhadde kumya mashi japase gondadi Dukhi dhika yuka bhantu gosaina bachanyan dhata dhashi japase gondadi Adhoka dhika yuka bhantu soye kinkwase chanda swabhyan dhashi japase gondadi Aroka dhika yuka bhantu anakinkwa jamma swabhyan dhashi japase gondadi Abhivarana dhileta miyadeya dhangajara nathumpanne mipaseya goshye kodale jenshi jagaunta Vaudabhasayi no jikaun jikaunta pagoroko ayodhe pyutatale jenshi jagaunta Nendurakam paundo ma ayusa dhetan shi jenlaka wano sa yawasin kaunyelaka Dukhansa-go-se-na-pa-chanta-jian-lakao Balansa-go-a-nyang-a-ne-bhya-sau-jian-lakao Arau-jang-sa-na-king-kwa-jang-ma-jian-lakao Iti-i-to-bhin-sa-ra-ma-jo-de-ya-i-ng-a-pa-do-ti-ne-sa-m-bhya-ma-bhya-ta-ta-pa-lo Vodantu-de-la-do-ne-lo-do-la-do-ye-lo-da-ne-da-cha Dutte-si-ga-ya-pa-se-ga-un-ta-di Aham Bande Nibbana Bhadhyanto Didharani Nathaha Athenga Dila Dhammadiyami Bande Ishyambhya Aham Bhyadvirati Nibbana Dukkha Khatay Chonyayama Mianaybango Bhadhyanto Lola Daundadhi Phiwe Didharanena Priyadeya Tanga Abhye Dumbhada Kukweya Aso Dharanagaune Dahadudagwa Athenga Dila Inga Shibane Jizonda Dila Dhamyako Dhammadiyami Saudivai Idame Ponya Bari Nyanada Bishaya Padu Bande Shambhya Mephyadvirai Idame Ponya Ikamudhi Parinyanada Parinyai Vishaya Athau Abandhi Hadu Phyabhasedhadi Tadavo Nalambhyo Vyanturakam Pando Dhammedhindhati Dhidharani nabhyadaya dhanga huso adha dhumbhada kukwaya saudharana gaunin dhaha dhudakwa
Adhenga dila inga shipa shita dila dhamya gota dukanga dawa Mye mye aung yuja gong yue abba madhi na mame malaya Baba madante tanda dharite yapshin Baba kesani alonso gongta bhupa kesa madhamya gota parita Kozi konga bhi bhi songja se gongla Alamda diya shikhe durase miya Dhammadabhe masake ma dhose dhapong iya se miya na Ananda satcha wala ma shija dha ananda dhadawarwe Piyan khate ginyinja sebo siya khate ginyinja sebo Nalo sewaan e chanja sebo Mida dhadwe polo jaya Mida bo sabai kliri boyin sobere noga lai biro dakao si nyi nyonyo solaja. Mida kato nga si dupia inete mida bo jame. Kosei napia. Beyangwa. Chanda jabase. Medanalau, Kozidau, Shwembyo Javase, Dayandu, Dodamu, Abhukembase, Medayesan, Gozipyan, Echanjavase, Hare Krishna.
Dhammedaswa Gabalwan Nyen Chan Javase Medani dagara lage dama badu dukangara. Medadi dalarandhi dukandu buddhi dabaza. Lage dadawa alili komi bola logada gabadwenai. Medani dagara meda ilu bhivyu ba wengwe la minyi di. Dhamma dhadda wadadwe imya sebo adaya shunga kaumwanswa. Dukha gara dhule wadha ngale shwempyo nalong sewa lang layaku chanda go bhyulaya. Padu yang lekin we bhile makha iya bo shumya adaya thompa bhase dhadi. Medha di dalarandhi medha phuileya idha sandhi yangwaro phye. Medha di dalarandhi medha phuileya idha sandhi yangwaro di. Phuthi da phambang luantam huamalati dwe akangda. Vasagabakhiwe bhibhi na dine miyaswa tadawado di. Dukhandu-kosai-e-ga-bhi-yang-kwa-yui-wan-ta-da-kwa-chan-ta-ja-va-se-ga-un-ta-di. Tadadho-yashisa-da-kun-ni Vakala-bhi-yo-ta-ya Nya-jang-kala-kana-na-yi เนื่องจากงานนี้เชิงการสัตย์เดินลุกแต่การดองโยวิบัติหนาเกิดมีตั้งเวสันนิยะธรรมะเป็นมันดอจิมาเช่นเจ็บบาดเดมาตะเบงโกแต่การมีเสียดูเชียกับมันนิจาร์เดียร์กับอุอิเซย ญาติอิกามะดอจีเยญาติอิกามะดอเคเมญาติอิกามะอุดุไนญาติอิกามะมอมอเอเนตาตมิตะสุโรกะปังสุโรกัมมุตะคุภิเสโวเสญเจบะเตระกุธรรมตะเบงโกยะคุกะเมตตาทีตะเมตตาปะทะนะเนสะเตนพ่นเลบาวี ธรรมะตะเป็นปวดตัวอาเกยอชิลาจะกงตอเตยาฉิกเขตุราเซมปริตะบงโตนิตะกวะ30ตะบงอยะเซเมนอนันตสัจจาวลานัยชิจะกงตออนันตตัตตวะรวยเบี้ยขะเตกิญญ์จะบาสิเสยขะเตกิญญ์จะบาสิณะลุสิกวันเอชัญจะบาสิโลเมตตาดัดด้วยเพียงเวปี้รอ ธรรมะตะเป็นก็สัตย์เต็มพลิบาบีธรรมะตะเป็นสัตย์เต็มพลิบีโลบ่อยรอจินจาได้เฉิงหาชินนายีเนี่ย9นาทีผิดป่ะมะนี่เดี๋ยวก็ว่ากาลละบีเนาะนี่นี่ละบีจ่อพี่รอเตยยะยอกว่ากาลละบีนี่หาพุทธศาสนาตะบ้ายมาเนาะ ดาเมตตาทุฏฐังก็เนี่ยสาบิยะฮ้อได้นี่ผิดจริงอย่างเมตตาคารณีโลไอ้เราทานนาเราก็มัดดันเต็มเสร็จละลงๆเต็มเนาะบ่อยโลบาตาเยเยจิมุเนี่ยปัดแต่ป่วยดิอุมาตะกูสรว่าบาเลุเนี่ยนิติกูเต็มอย่าง Kasyam Sura Bhabhye Le Labhi Neva Buddha Ne Chimpa
Buddha ye pwa jen pwen jen prene ban pyu jen. Nayong sora miyasa piya nimida yo pansin bido, no? Ame pye lo bido, madamiya ho. Vaso sora miyaswaki ngaba damase cha ho. Vagang sora gubyobe medadho ho. Dodali labi jaro. Guru Dhamma. Guru Daidu Daidare Chene Dhamma Nabadila. And I go, leave your chin and a chin pitch on Guru Dhamma Lule call. Other than I be named Abia Guru Daima, the Guru Dandia Nabadila, dear. Then your labi da golondi de, no, Abidama hobby lo davari naga, bianjare, labi, Abidama karone, pietavian. There's a moon jar of Babibian Lelo Surab. Yas Jabisha begins at a dago. Yas Abia Dabinia Pala dug down Hobido. Nello say one e chance he nya. Nado Suro, era the Poyimadi, was the gang of Bioma. Yado, no. Yado, yes, Abiago, Poyitene, no. Chanolo, Bulolo, no. Me Galimia, Miji Gagalimiapo, Milombo, Tingalimiapo, Lude. Ne, Pier Gaune, Pier, Pierre Melo, de Lo Boyo, Yusa. Me may pure lude, ne lo, de lo, she hounds the guy she. The Baudouet, la vie. The Dagora, Myanmar, move you, Beetle, Hala. That's a sort of ne, Chimba Jade. That than a Mugara, Arima, Matin Shaw. The Buddha Levi Jaro, Batin Shadda Lelo Suro. Yahanda Bogori, Jibet, the town, Naya, Nase. But the man so, Payapi Biro, Kola Acha, Willow Oma, Siwiro Mude, Ni. Eddie Yana down near Nase, yes, Siwi, Babiasa, Bia, oh, what a beauty, oh, what a badimo carone, ni duty. The Bangla Vijara Bapyele Lusuro. Yasavya Yadajo Bandini Do Kabiloga Kabido Mero Mirido Namado Sido Sira Miro Degani Aben Lulede Galuda Yipayatan Yao. Yasavya Go Nibiro Piambo Kabilo Piambo Nadabang Chose Ne Leo Tara. The Bolabi. Any God I shall say, I got it, I be the G, Leo Tajel, Najal, Natan, Rule B, Payaka Bilo, Pianjara, Payak Bilo, Piane, Nepo, no? But my Yinchimu away needy, no? Whatever the next I know, Yinchimu away nigger, boom yard. Edadego Bahido, Bama Muda, Muda Media, Drudabi, Buddha Bada, Lubiuri, Baluam, Taint Tire. Religious, Buddhist religious, Hari Dispo, Buddha Bada, Amuene, Buddhist Kachare, Hari Dispo, Buddha Bada, Yijebu, Amuene, Dadego, Taint Tire. Era digani labi cholo deye be sidire, no? Labi ni gedo the bota biro, meda deya, predaji, wamia na jajaya on, meda karani, no deyema, meda deya be selevi na jajaya on. Meda do solosi ye biji sao lampala ye dilude kolon yare sao malamene le yare lu nyayibe.
Jadi bayi itu bapa melayan lo suruh meta suruh di salam. Abi dema jani maga pun suruh ngah tu dan teh boleh net. Tiap orang nenek. Jadi abi dema segala ngah meta aku bapa le suruh abi dema pun midadi. Di nehangra didi meta. Meda meda dialah suraga midadi belonnya biar mamadi. Enak jauh sih orang biru degrai asal biar. Di nihangkara di tahu yobi asyaliri midadi ko bapun dale. Di nihangkara di biar bapun le. Mere di surah di ni hangra di ire. Lu achen jen asika ang lukbire achen ne. Hola. Kamele bihan ire cheta mahudo. Vahira prithaka ibali mambita surah bale cheta. Meta go cheta lu dhaminyali boyan bhada piyan yin. No? Dapat mah asalnya tuan tuan ni, kalau biar side dapat hubah mah jauh. Widah kah mima lid jauh diri. Ngolai dah kena ye mieye mende ibu, babi lo ngol, cilo ngol, ha. Menda dia ha, ichen ebe gube diau sange, no. Gula ngol ni resuru ichen di lah. Cicin lo pada biasanya ha melonglo. Malik ada orang yang kodala minyak ngurah be. Era eri ni amam ya sabiaga babio lesro piya do zayadi doko. Doka ha cilu pita. Cicin ha beal, doka beal ale. Eh, minat ni awak cek ni jangan ini ni doa yang mesurah, mesti jauhula. Ah, dijalan. No. Era jadi media aku cek silo pada biasanya ha, dibe dekai mengaumi. Jaga cek ni. Era doa yang mesurah ha, media mahu. Doa yang dapat jauh le, jaga jauh berpihak. Kiri dan jauh berpihak. Mereka jauh no, icha amali, no. Dugu be yoga bajar le, sabeng le cakup hola. Mereka yesan gosi pion, mereka yesan gosi pion. Kurang main hanya buli, mereka pion mama pion me, cetari pion ni ramu icha mubawa. No? Medha yisang gozi piyang. Erira mireti dhine hankara didi medha. Medha medha la suraha dhine hankara didi ludiyam nediya guasika aunglaubire. Bhabhi aunglaubile. Dukkaundi dhibi, no? Jadi, dalam angkasa jasirah birasu bimanengan no. Dan yang tadi ko mohon mati atau sejasirah birasu bimanengan no. Asih makam hijab. Kebaji lewe di luwe, dah biran asih makajau. Enak asih kan awam bane lo melayu solusi je, meta ne lo hariri. Lohcheng ni si kasih de jenseng ko bakole, eh, mera di dini angkara di di meda, meda meda la seraga mera di dini angkara di, dia ni dia kau depan ni depan kau si ka angluk biri sura di jenseng yoha, meda meda kau yari lo datapa. Kaunzwa madhoi madhai bhavi gondadi.
Nadamyo adeva pwema Medeva wa meda Medeva wa mesui pwejang achengang Pridai bareleha Mesui pwede acheng Tapiribi mesuri kamba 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 bira Abangdhin mishi deyaute chenni me asa Nese nyase veda pa mesuri tukwa tukwa la raga pridai bakamula loneliness teyau techa. Bapa loga do ati chane. Bapa loga bajan. Do ngengega sari pari te bapat te genga. Ati chan sore di zakaku atui mar. Ati ve chane. Amari bhyoko malai bale. Ngadi lo tuira. Kura dhiyan dhima jambu amare yi jani. Chiri dhiyan poe mako amare yi jiva dhiyan dhima jiva. Adhiri dhikau nakau sinan nepa shiri amare yi jani. Daibhi ye luuyi, no? Dhikau se yema kwele adhine amma, amma miyare e. Hore mola. Adhiri bhaphe kau nelo suro, dere piyo makau mu, no? Dhikau da piyare. Kunya bengli bete puri pheda, no? Gauthi ma bende yao le, sene yao la dhire mola. Era adhiri la amari la. Adhiri ka elu dhira, amari ka sema tuwa mataipa e. No? Elu dhira, no? Rabo yao sa gara biyodhara li. Ayo yao du dhain yao jama ima, jidu maso, balawa. Simmu thayam e. Padua tham. Nene betan. Nenganaya deke achyane, achyane, taba achyane, dekukune. Manuadam shauta, yesayama anita yaoyin, yao chyadai. Amyodhibiri vileva payin pomukamula, ayuayyadu dhain balava, sittai. Na bojok yodhara, no? Bojoka seko, dhik api. Bajangle, inglele au nikayara, nipaumyasa. Jambanle au le duka yokhera, nipaumyasa. Erariga se en a madang din lo kanyara. Dabujuk yore hali. Nadayuk nene piyam pojit. Eradhi jyan. Sore di zaganga ni tuat dwa. Eradhi reji jyan bira mari dhikau ne sore dhebe miyo mahophu. Deyau dhi ri jyana abang po mashibe ne pyanire bawa. Era Meshwiri Miyajyayin Bhajyayin Malaysuradhi Medhago Jyayin Dabhyora, no? Era Jaya Medhi Bhava Medha Meshwe Pwajang Jyengangha Medha Khoyadayela Dadhava Gaunswa Madhve Madhai Bhavi Gaundhadi Diyane diya sika la'am Meshwiriya bantiri dupa chitu khenduri miya la'am Medha go chimba dilura bhyavi Belo chimele sara cheye Saitha go piyam Saitiya dhaparari go piyam Ira go do dagada siyara jiri ka piyodhare, miyamiya jima piyobu talaundebe. Hidaga ma bodhidan lakhena medha. Hidaga ma bodhidan lakhena medha. Hidaga ma seko mwija. Paralahe. Hidaga ma piyambyo. Hidda sura josiwa, kama sura lulara. Luka shenjen deyao ne deyao, bhasai tha, achon lulare seiko muija. Hola. Seika sa elu bina. Deyao ka deyao ko achu bhi ao, ghun bhi ao, name bhi ao. Dila yomare seiko mamui bhe ne,
Durva kaunjo lulare seiku bale nanamwe dilomola. Era go bali sabi ma bioraga hida kama se. Yo. Hida kama se durva jogo lulare seida di mwe. Manoga meda pibi bo. Babjele. Hida kama bodhi dan lekhena. Durvaya Josipa ko sami lere seitari mui muja me soye erango. Meda koya me yelo datava. Kaunswa madwe madai babi gondadi. Kaunjo lulare seiko mui lu sore niyama lebe. Koswe ko miyo ko ta ko miya ko abang ten ko adhiye kaunjo lao de muya ma mhobu. No? Era go do de babyasa vyaye barami ro ghama. No? Vyalo no ji barami phira meda seiko. Bane naishen pyodhale lo sro shenye jine du aung chiyame. Bane du aung. Yadasa udagana magalyani babagizane Dhammadha hadithidina pawangridi Yemidhika Lumai be chocho duragao me chocho Nayao salong ma'ibula Pawahidi raso malang Lomaye anye jiri go yega sebe dalobe lukaun ye anye jiri go lebe di yega sema bebula. Lukaun ye anye jiri go sebe daloluyo mariye anye jiri go go sema bebula. Yadaza udega nama yene du aung chen. Braithaye, bane du aung. Eraja Josipa lulare seiko mui sore niyama Lugan dugan riya Josipa ko lulandalu Kose ko miyo kuya kuya ya Josipa ko lulandalu Ko madhida makhinda mayenida kuya sanchepe pita Luzo lumaydi ya Josipa ko ba babhyam Lulare seiko muiyama Bane aduche Medha sura yene dure da bhyalam vyo. Era zanghida kama bodhida lekhana medha. Nadega bhyala sura hidu batang hararadha medha. Sita mare mwetha ju nedo malon lao te bhure. Saitama di mitta diyago mwitha ye da salu bhyo ye manokha mitta be kore, no? Bajaka le thu bhyo ne aung lila je liche ma o. Bajaka le? Anu pita bajaka bhyo nirara nirai mitte nao. Gupe du diyabha esama bajaka di tada loka ji mitta purai dao, no? Sabai benapai le. Mevavi bhyo. No? Era bhajaka nebhira Bhandang zaddi Phyephye miya swadadawa Chanta gosai miya bhaze Baya viyue e bhaze Bhajaka jeje miya miya dilo yo Spa darasen nirago bako Vaziga meda. No? Bhajaka le yo Dabi me ji lo. Khova inga. Bhai mu iye mu bhiro. Lutiyao ka. Bhai li iye kli ne. Mai bhiro. E kaungtong. Dime ka dhabi dhada vira hundu. Lo honli lo lande. Poin bhiro. Jizi re tu ne jen. Bhai mai e ni re kong. Zayma bhiya phula. Environment, no? Pa-wan-chen-go-le, chi-lou, ho-la. Pa-yit-de-yao-kha-je-je-ne-me-da-po-re-le.
Tabitha Dawira Hunto Bonto Zeti Pipi Miasa Tadawa Chanda Gose Miyavazi Bababa Poli Pura Jai Bira Jizi Gattu Pwa Uyya Diyao Teni Ra Dua Lungyong Ye Secha Kwe Liya Miya Yi Muita Jizi Dan Cha Kwe Ale Ore Ho Va No Inse Dere Enga Puti Sore Gau Nga Bain Mu Biro Enga Eri kama ai zengye de fayi meda tanjai. No? Fayi e meda tanjai zengye ta bhe kao. Meno siyaha kao ni poti lo ma piyasi ne. Siyaha kwa te ka kao ni. Fayi e meda po jizi ka ye kweri ka su poti sore kao ka zengye. Bengli dan main kau nangwa di bawah ibu tapu sebab sebab kena cak dong ons okey jule cak bayar bengkau nangji ledo esok pun depe, benda buih nang seksu tu, na benda agam yang buih tu tu, era nanti ya benda buih bahpi tu ala jula. Pote go chanta, chanta miya dadda wari, chanta wari. Eta pote ga sepye. Karai karai niri, tabi dadda re ngā pādhīre. Tita kāra ngā dāngma pārobu, ngā chanta. Chakwaso, nasa pita kere. Vāji amore, ay amore go, lantara ve chāyita, okejūne chāyita. Ha, di kau cantah lo macam tu, di kau cantah ni dengan aku itu doa mah, be kau cantah ini aku doa mah. Eh, dari alam diri ta, be kau macam mana ni, na, tapi tak dasar. All being, alam doa tak doa, di lo mula, be kau macam mana ni, mana cantah je ni lah, hukau di kau ni tu, macam ni. Chanyin pūcha lebi. Eta nādiye vedā bodo. Tābi nādā. Pūtīngu shīsunga tā shīrimiya nādā vā gōng lōng sūrā. Hōkāngā lēpāy bīrā ēdīne ngā shīrāngā dīne ngā mabītā hūrē. Sēmbī dvārē. Pūtīngu shīrāngā tā. No, mātā. Eta mātā. Mīnu yādēmā pūtī sūrē kāng shājī. Amyā jīvē. Pudhi lo kao ni li. Eta jaan bhaa khole, anahwa dita medha bhavana. Achyeme tadawa, alungo baluam le, puak. Eta dit, saithema lepe, tadawa ruya jolu lara gu mwih. Ni, basanka le, tadawa loka jie, kongjolu lara, afan nana pi. Dilo mula. Manoaka medha ye, vasika medha. Dane lona balanlo sura do bhyā bhyore. Kayaka medha le loko unne. Balava. Era jang hidu badhan hara radha medha. Medha medha la sura ka hidu badhan hara radha. Durbhaya gaujodega lulade siddha mwinira ne malong laukhu. Tadwarare chandra bhasila yone yone lebe malong laukhu. Tadwarlokaji chandra jyaan. Lunganwe gopalukamne. Lokai saunya bijinha. Kayaka mita khoyare yalo dadhava gaunsa madwe. Matai bhavi gaundadi. Step by step bhava bhena sen lahi Manoaka medha Erika nita siddha vajaka bhyo Vajika medha erika nita me soyan Kayaka medha gori leyan durva gaun jopi aum samya nanya vase Hola? Eh, no? Dobhya sakainta Yippe, Sethlu, Logaha, Nelese, Shibi, no?
ကိုယ်ရောက်စီပါတဲ့ဆိုတော့လည်းပင်မခံဖို့ပဲလိုမလဲဒါပေမဲ့တခုတော့ပြောခြင်းတယ်အခုလို့ဖို့အခက်အခဲတခုဖြစ်လာတယ်တတော်ရုံးလုံးကိုတောင်စကိုင်းကြောင်းနေဝိမေဆိုတဲ့ရွေကျင်းတဲ့လောက်ခဲ့တာတချို့လည်းနည်းနည်းပါးပါးဆုံးဖြတ်ကျန်တာတွေရှိတယ်ခုတော့အများဆုံးတော့တို့ပေးနိုင်တဲ့အနေထားရှိတယ် အဲ့တော့ဘုံမှန်သူစကဲတော့ရေလူပြီးတော့နေတာနော်တလတလနဲ့လျှက်စေဓာအားကကသိန်း80 90တရာသိန်း80 90တရာဒီလိုဓာအားကတွေစက်ရုံ3ရုံမောင်းတယ်ဘယ်လောက်ပေးရခုပြနိုင်ငံတော်ကဓာအားကများများသုံးလီလီများများပေးရမယ်လို့လဲဆိုလိုက်ရောတလဓာအားကသိန်း400လောက်ပေးရမယ်အနေထားရောက်သွား အဲ့ဒါပဲဆက်လုပ်မလဲရှင်းနေတဲ့ငွေလေးတလ400လောက်အစိုးရပေးလိုက်တလ400လောက်900လောက်အစိုးရပေးလိုက်ဆိုရင်သင်စုထားတဲ့ငွေလေးနည်းနည်းပါးပါးဟာဘယ်နှစ်နည်းလောက်အသွင်းမှာပြတ်သွားပြီးတော့ဒီရေအလှလုပ်ငန်းကြီးရပ်မြသွားမလားဆိုတာစိုးရင်ရမယ်အနေထားဒီကနေ့ရောက်လာတယ်နော်ရောက်လာတယ် အဲ့ဒါဘာလို့ရကောင်းမလဲဆိုတော့တောင်ရိုးပြော်သူတော်ကောင်းရမ်းတမ်လေးသီလရှင်တွေကိုသူတို့စီကရေသုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်ပဲဆံကောက်ရမယ့်အနေထားရောက်လာနိုင်ငံတော်ကအဲ့ဒီလိုလှုပ်တာနော်သူတို့လည်းပဲရှုံးနေတဲ့တန်းပြီးကိုလျှက်စစ်တာအပေးရတာအရှုံးမခံနိုင်လို့အဲ့ဒါကာမိအောင်ဆိုသူတို့ကတော့တင်လိုက်တာ တို့ကတို့စီမံကိန်းတွေကတလ48လောက်ဆိုရင်တစ်နှစ်ကိုဘယ်လောက်လဲ3000เนาะ7နှစ်4လီ36ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား48เนาะ48သိန်းပေါင်း4000ကျော်သွားမယ်ပိစံလေးသိန်းပေါင်း2000လောက်ဟာနှစ်နှစ်လောက်တည်းမှာပြုတ်သွားဖို့ရှိတယ်เนาะတောင်ရုပ်ပြော်သူတော်ကောင်းတွေ ကိုယ်ကကြေညာထားမယ်တခုခုလောက်ရလိမ့်မယ်ဘယ်လောက်ရင်ဒီစီမံကြီးရပ်သွားမယ်နော်အဲ့ဒါတခုခုကိုစီမံချက်တွေချမ်းလိုက်တိုင်းချမ်းလိုက်တိုင်းတိုင်းပြည်မှာဒီမကောင်းကျိုးဆိုတဲ့ဆိုင်တစ်ဖက်တွေကအမြဲတမ်းထွက်လာတယ်အဲ့ဒါလေးတော့သတိပြုရမှာ အကဲအကဲပြောက်စေးနာနာသောက်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲ။နော်အကဲအကဲပြောက်စေးတွေသိတ်သောက်တာကက်ခဲတော့ပြောက်တာပေါ့ကြောက်ကတ်တွေပြက်စည်းလာ။အဲ့ဒီလိုဖြစ်ဖြစ်လာသလိုပဲဆွဲကရှုံးမခံနိုင်လို့ဈေးတွေတင်လိုက်တော့တို့တန်းသူပြည်သားတွေကလည်းလုပ်ငန်းတွေရရမယ်ရရမယ်အနေထားမျိုး သောသဖြင့်ဒီလိုပါသာရေးသာသနာရေးလုပ်ငန်းတွေအများကြီးထိခိုက်သွားလိမ့်မယ်ထင်တယ်ကိုကိုယ်ကြီးစီမံကိန်းကကိုထိခိုက်နေတယ်နော်တရားကျော်ပေးရတာကနေကိုလေးရကျော်ပေးရတော့မယ်တလောက်နော်ရေစီမံကိန်းဘုန်းကြီးကတို့ကမေးကြည့်တယ်လေးရကျော်ပေးရမယ်ကုလကုံကစပြီးတော့အဲ့ဒါဘယ်ကနေဘယ်ရောက်သွားတာကာယကံမေတ္တာဟုတ်လား အဲကံမြောက်ရေပေးတာတောင်ရမြောက်သူတော်ကောင်းနေအိယံဝရီရေကိုအေးချမ်းချမ်းသောသုံးနိုင်ပါစေလို့ပဇာကရွတ်နေရုံနဲ့ဆံလေးတွေရဲ့ပဇာထဲရေမရောက်ဘူးကွာဟုတ်လားအဲမင်းတို့စကိုင်းကပိဿံများများပုံပေးမှဒီရေရောက်မှဒီလိုမဟုတ်လားအဲတဲ့တယ်ပြောမှနားလေတော့အေးဇေယနော်လှုပ်ထနော်ရေဝတ်ပြုတ်အောင် အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ပါဠိတော်ဆက်အဲ့ဒီမေတ္တာကိုဘယ်ကစကျင့်မလဲကာယကံဝစီကံမနောကံမေတ္တာဒီ၃စင်ဟာ to start to develop ဘယ်လိုကျင့်မလဲမနာပဘဝဒသနပဒဌာနာမေတ္တာမနာပဘဝဒသနပဒဌာနာနိသေစရာ ဝမ်းမြောက်စရာကြည်နှံ့စရာကောင်းတဲ့ကောင်းကွက်ကလေးတွေကိုဘာတွေကိုလဲဟိကောင်းကွက်ကလေးတွေကိုနော်ရွေးချယ်ရွေးချယ်ရွေးကြည်နိုင်ကြမှ
Jia-nain-jia-ma, Sinza-nain-jia-ma, Nalun-thu-nain-jia-ma, Manaba bhava dadana along pasa dadana sura shumien tong that era along me myesi shi de na shi de pyin long ne ma mye da mya manaba bhava go be shu ba na de ma cha da mya le ba go be na thong manaba go be na thong ba amanaba so na ma thong ba Never say, I want me to see a genasia gone, Manaba, Bawago, Gina, Jana, Meda, the Yapuano, Babile, Yavi. Lua Chenya, the only day, Manaba, the Bogu, Machina, Machana, Ye, Yamia, Yamia, Babyam. Amanabari go, Gini, Machani, Mesoye, Eddie Luga, Meda, a compass of Bogu, Velo, Ludia. Hola, Manaba go veggi nine jana in my depot go have Babjemele, Medash and Pieman. Amanaba go ye genie, my jani, mezzo, any bogore, Babjene, Meda, Kaumba, the bogore, Pilla, nine name. Then I go dagger, Sierra, Ubama, beat it. Mother go do then sound on Matiji. Valet. Bandhu Gula, so that Bali Salam. And I go Bandhu Gulu Zaga Bior. Bandhu Sura Mijiri, where? Gula Sura Nyenida. Mijiri, baby, the Nyenida thing I go Bandhu Gulu call. The Ganello sang on the chop, either a tata blasted in a second in a toad out. Mibonga Magabu, Bandhu Gula Mishu. Shekhega Vyashin Lete Gada Bandha Gu Sura, no? Ame Boni Ma Shao Gau De Beisu Beisa Liri Dokta Ma Lai Gau De Beidu Beidu Beisa Liri Eri Dithwaya Damaya Era Liri Gu Su Sa Biro Cho Su Biro Wode Denga Bakole Bandha Gu Bate Yidava Bandha Gu Gau De Luigi Bacon Shake, Doka Kaline, Dog, a Mibo, Mui Lido, Bizari, Twat, the Kudo Asaga, Chari Sa, Bebe as only Nyabe as only Jaro, Sweeney, Ale Valley Veco, Chasani de Esago, Sopia, Bemata, Mibo Target, Sweeney de Ebango, Bemata. So, Pierre, maybe my target. A levali, you be the eight. No? Gonali, you. Manaba, what does that? No? Not any I yard, a leva chasa dali, bebe got sweet, Nabedali gouted. Hola. Not any I yard, a leva, mazine beanie, the bidali, you dame, de la mola. Mazebe daddy, sweetie daddy, chasani daddy, Magone, Bizari, go long, be my target, eh? Minu Taila Tabu Gonu Gonete, Minu. Let the Wazali, my chase the pop beetle. Chakai, love guy, Mazembe, Manamia, and ye jiri, Gone, Minu, Gunte. No? Manago Gaude, Matijiga, Magona, Manamia, be my tar. Gaunali ate it, no? At a middle gauni, I met Bonilo Piet. Bo to bido, man, yoga ya, madam, chownia. That the nigga be da, no? Da Buddha then be da. Manaba bawa da the naye, amanaba bawa da the naye. Be da, Benamule? Da the nigga be da, so da da. And I'm
Erari gono sho. Sho biro ma si biro cho. Akaun duji la makaun nari la. Akaun cho. Makaun nari alu nga bejan ye. Mereji bandha ku kau dulu alu kawame no. Badadana le. Manapa bawa dadana badadana. Dunia ga ludia go jire ka. Kau nale yuji biro ma. Meda bulu ya ma bo. Kau nale dunia yu natang ma. Meda bulu ya ma bo. Hola. Ma kau nale yuji yu su ta yinu. Eri bogo ye gau ha mai bo me. Dekane gau ne ma mai di yau ni de ludia miyai we. Manapa bawa dhadana pradhana Manapa kau dhadang anala muya nita siya Vamya siya jina siya kau dhacha lego Yue chen yue chen yue chi nain cha nain senza nain cha ma Medhadayari pshetan lalai meye lo dhadhava Kau zwa madhwe madhai babi gondhati Akang liri hali, nene si dene si beyare surat bapa bila, ya nobi akang hani ya rahimah ya nai nobu. Mata ku tengah kau jepati jika bisa akang liri ku, nene jen suyu ada, makau nari ka miyare, no? Ini kebaik cini, miyamah cini ka, didai. Ada akang liri nene jen su lai do. Dogolong chong lao to, yong lao to, tingan yi tete, maya ulai. Sang yadi chong me, ee lao ne. Nui yadi chong me, abu lao ne. Mo yadi chong na, mo lao ne. Long chong yi, bane lao me. Mita ane di song maya. Dekha ni ne rabe, nama malo yong na. No? Badadana-rega-bhizi-ni-le Amana-badadana-rega-bhizi-ni-re-dre-ja Security, lo-nyo-yema-bhyadana-mya-yishe No? Manapa-bhava-dhadana-lo-na-yema Lo-nyo-yema-kao-me Hala? Araja, alonso Ayadita Semyena Medawema-ilikme Ayadita Semyena Medawema Ilikme Ayadita Semyena Medawema Ilikme Alonso Meda wala Duruyo Chongya ba ma long lay me Meda wala Duruyo Chongya ba ma long lay me Kosei Nabhya Biyangwa Chanda Javase So? Kosei Nabhya Biyangwa Chanda Javase
ကိုယ်စိတ်နှစ်ပြားဘေးရန်ကွာချမ်းသာကြပါစေကိုယ်စိတ်နှစ်ပြားဘေးရန်ကွာချမ်းသာကြပါစေအဲ့ဒီမေတ္တာပွားတော့ဘာအကျိုးရတယ်လဲမေ့စရာရှိဘုန်းကြီးတို့ကိုယ်နဲ့ကပြောတာကနှစ်မျိုးပြောခဲ့တာမမေ့နဲ့တစ်ကအစိကလာလူအချင်းချင်းဘာဖြစ်လာမလဲစာလို့ပြောတာအရလို့ပြောရင်စီးလုံးညီညွတ်ရင်အကောင်းလာနှစ်ကတော့ဘာဖြစ်လာမလဲချစ်သူခင်သူမိတ်ဆွေတွေဘာဖြစ်လဲတူးပွားလာ ဒါထက်ကျက်စရာကောင်းတာကဒီမှာဓကဓပြောတယ်အာဂတဝိနယပိစုပဋ္ဌာနာမေတ္တာမေတ္တာတရားနာနာပွားရင်ဘာအကျိုးရမလဲဆိုတော့အာဂတဝိနယအကျိုးကိုရမယ်အာဂတဝိနယအလုံးပြော ရညိုးတွေပြေသွားပြီတဲ့เนาะအညိုးတွေဘာဖြစ်ကုန်လဲအဲ့ဒါကိုဖြေလို့မရသေးသမျှเนาะငြိမ့်ငြိမ့်ချမ်းချမ်းမရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်အာဂတဝိနယပိစုပဒနာရညိုးတွေကိုဖြေဖြောင်းခြင်းဆိုတဲ့အကျိုးတရားတွေဖြစ်တွန်းလာတာဟာမေတ္တာယအာနိသံသောမေတ္တာတရားရဲ့အကျိုးကုန်ရင်အာနိသင်ပါပဲရေလို့တတ်တာပေါ့ ကောင်းစွာအမသေးမတ်တိုက်ပါပဲကုန်သတည်းမြတ်စွာဘုရားကိုအရှင်တေဝတ္တကသတ်ဖို့ကြံစည်တာဘယ်နှစ်ချိန်လို့ကြားဘူးလဲ၃ချိန်နော်ခေစကောတံပကနေကျောက်တုံးနဲ့လိမ့်နေကျောက်စာလေးပဲထိတယ်ကျောက်တုံးကြီးမထိ နာလေကြီးရှင်ကရက်တေဘူးအောင်တိုင်ဇာရသရဲ့အခုအညီနဲ့နော်နင်းမလို့ကြံစည်တယ်မအောင်မြင်ခဲ့ဘူးရှင်မိုက်ကြီးမှာဒူးတုံးရရှာနော်ဒေါ်မေရှင်ဆိုတာသိကောင်းအိကြမဆိုကြဟဲ့ကဲကောတောင်ကြီးတုံးထက်နေတဲ့တုံးအမှုသမဖေသမ လူလေလူကြည့်လူကောက်တယ်လူမိုက်တယ်အရက်တိုင်းပိဿံပေးပြီးတော့လေးနဲ့မြန်းနဲ့ပြစ်သက်ဖို့လို့လွတ်လိုက်တာတစ်ချိန်မို့လား၃ချိန်ကြံစီတယ်အညိုးကြီးလိုက်တာရညိုးလေပါဠိလိုပြောရင်အာဂါတဒီအာဂါတဘလောက်ကြီးတယ်လေဘယ်တော့မှစတယ်လဲဆိုတူတူလေးပြောမယ်နော် တော့ဇတ်တော်ရှိတယ်ဇတ်တော်တွေကဒီဘေကိုနင်းနင်းလေးပြောင်းပြီးတော့တို့ကပြောခြင်းနဲ့နော်ခမားတော့ရွေးရောင်းတယ်လို့ပါတို့ကတော့ကြောက်ရောင်းတယ်လို့ပြောကြောက်ကုန်တဲ့တရားနယ်လှည့်ပြီးတော့ကြောက်ရောင်းတယ်သူစကြက်တော်တော်ကျဲနေကြောက်အညံ့စားတွေကို အသိပညာဘုသူရခေါင်းမာတဲ့တောသားတွေရဲ့ရွာတွေမှာလှဲ့ပြီးတော့တောရွာတွေလှဲ့ရောင်းတာဈေးကြီးတင်ပြီးတော့ရောင်းစကြက်တော်တော်ကောင်းနေတယ်အဲ့ဒီလူတယောက်အဲ့ဒီလူရဲ့စကြက်သေးကိုရိုးသားဖြောက်မှတ်တော့ကြောက်ကုန်တဲ့တယောက်ဝင်သွားတယ်တန်ဖိုးကြီးမှတဲ့အဖို့တန်တဲ့ကြောက်စစ်ကြောက်ကောင်းနေကိုဈေးနေနေနဲ့ရောင်းတယ်ဈေးလျှော့ရောင်း လူတွေကတပြည့်တပြည့်နားလေလာပထမဒုရမှာစကြက်ဖွင့်ထားတဲ့ကောင်ကလူလိမ့်မယ်ကြောက်အညံ့စားဈေးတင်ရောင်းနောက်ဝင်လာတဲ့လူကတော့သူတော်ကောင်ကြောက်အကောင်းစားကိုဈေးနဲ့ရောင်းတယ်ဆိုတော့ရွာသားတွေရဲ့ဈေးကွက်ကနောက်လူစီပြောင်းမသွားဘူးလားရှေ့လူကမကျေနပ်ဘူးကုန်တယ်ချင်းပြိုင်တာနော် အပြိုင်လုတ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ဝင်လာတဲ့အားကြားထဲမှာမနာလိုခြင်းပဲဈေးပြိုင်စနစ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကအဲ့ဒီမနာလိုခြင်းကိုကြောက်ဖို့ကောင်းပြိုင်ရဆိုင်ရတဲ့ခေတ်ကာလမှာမနာလိုခြင်းဆိုတဲ့အိသမေစီယတရားအလဲကောင်းဝင်တာအဲ့ဒါ50ချက်50ခွက်
ဒီကဝင်လိုက်တယ်ဒီကောင်သတ်မယ်လေရောင်းတဲ့ကောင်ကလူမဲ့တေစုဒုတ်တန်းနဲ့လိုက်တာလူကောင်သူကောင်ကြောက်ကောင်ရောင်းနဲ့သူတော်ကောင်ဘာဖြစ်လဲပြည့်သူတော်ကောင်ပြည့်ရတဲ့အချိန်တွေအဲ့ဒီရွာမှာဘယ်ရွာလဲတော့မသိဘူးပြည့် အဲ့ဒါမြေကပိုင်းရောက်တော့မှတော်တော်ရရမောတော်ချုပ်နဲ့အတိထွေပြီးဟိုဘက်ကရောက်သွားတယ်ဒီဘက်ကလိုက်တဲ့ကောင်ကမမီတော့ဒါကင်ပြီးတော့ဂျိမ့်တယ်မင်းဒီဘဝမတက်ရမင်းလို့ငါ့ဘောငါ့စက်ခွက်စက်ခွက်ဝင်နှိုက်တဲ့အကောင်တွင်းရဘဝတိုင်းသဗ္ဗယစေလို့ဒီဘက်ကဒါချင်းချင်းတာဟာဒေဝတာဖြစ်လာအကျိခံရလို့ထွက်ပြေးတာကဘုရားအလောင်း เนาะพญาล้างบุญแม่ปี้ได้เปียเอ้อบลาจ่าตัวได้เลยสอ9กบาจ่าตัวได้บลาจ่าเปลี่ยนส่งญาติตะมี้ยกว่าสับพี่แล้วเปลี่ยนส่งญาติเนาะเอ้อละตัดไล่ตาปริตตะติซ้อๆก็ပြောถ่าได้ไดมั้ยต้องจริงตัดผู้จันเนี่ยหมดล่ะ ญาญโญก็ผีနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ဘဝဟာငြိမ်းချမ်းရေးကောင်းကောင်းရသွားတယ်เนาะญาญโญผีနိုင်ရင်ဘာကောင်းကောင်းရအဲ့ဒါကြောင့်အာလုံးဖြေကြပါလို့လည်းပဲဘုန်းကြီးတို့တမ္မမှာမဖြေနိုင်တဲ့ဘဝဟာငြိမ်းချမ်းရေးမရဘူးဒေဝတာဒီကနေ့ပဲမှာရှိအဝိဇ္ဇိငရဲမှာဇေယကောင်းနေရုံရဲ့လားအဲသိပ်မပြော မယုံတယုံနဲ့တူတဲ့အဝေးစီးကိုငါလည်းယုံအောင်မပြောနိုင်ဘူးမင်းတို့ရောက်သွားမှရှာကြည့်ပေါ့မယုံတဲ့ကောင်အဲ့ဒီရောက်တတ်တယ်ရောက်သွားမှကို့မိတ်ဟောဆွေဟောင်းနေဟယ်လိုဟောင်းအာယူပေါ့လိုက်နှုတ်ဆက်ပေါ့ဒေဝတာတွေ့ရင်လည်းကို့ဦးချလိုက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်အာဂတဝိနယပိစုပဌာနာ ရန်ညိုးတွေဖြည့်ခြင်းပြည့်ခြင်းဆိုတာကြိုတရားတွေဖြည့်ထွန်းလာမှဒီလောကငြိမ်းချမ်းရေကောင်းကောင်းကြီးရလိမ့်မယ်လို့တတ္တဘာကောင်းစွာအမသွေးမှတ်ထိုက်ပါပဲကုန်သတည်းဒါကအဘိဓမ္မာကပြောတဲ့မေတ္တာရဲ့အဓိပ္ပာယ် ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးညွတ်နေတဲ့မေတ္တာသုတ်ရှိတယ်။ဘာရှိလဲ?သုတ်တန်ကပြောတဲ့မေတ္တာရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကလည်းသိပြီးတော့နားလည်ဖို့ကောင်းတယ်။နားလည်လွယ်တယ်ပေါ့လေ easy to understand. အလေကောင်ကဖောက်ပြီးတော့တို့ညွတ်ကြအောင်မာတာယထကဲညွတ်တော့ညွတ်တော့မာတာယထနိယံပုဒ္ဓ มายุตาเอกาพุทธมนุระเขเอวัปปิตัปปุตติสุมนตังปาวะยีอัปปริมานังจุตุเตสยะก้องถ่านเนาะอยุจิเวอยุจิตรมยาบะรันโซเลยุบไล่ถ่าเนาะอภิธรรมโซเลยุบไล่ถ่าเมตตาโพโซเลยุบไล่ถ่าเนาะ အဲ့အနှစ်ကလေးတော့ပါမကောင်းပဲမာတာယထဒီစလုံးဗါရဲအမေလိုပဲတဲ့မေတ္တာဆိုတာဒီလိုလေးပြောတော့ပိုကောင်းတယ်အမေစိတ်နဲ့ဒူတယ်တဲ့အမေကဘယ်လိုစိတ်ထားရင်ငယ်မှာပိုက်ထားတဲ့ကလေး နိယံပုဒ္ဒတယောက်တည်းသောသာကိုယ်တိုင်မွေးလာတဲ့သာကိုယ်တိုင်လွယ်ခဲ့တဲ့သာဧကပုဒ္ဓိသာတယောက်တည်းပဲရှိတယ်အဲ့ဒါကိုချစ်လိုက်တာဘလောက်တောင်ချစ်တယ်လဲဆိုတော့အာယုနာသမံကတ္တဝါအသက်နဲ့ထပ်တူချစ်တယ်အမေရဘမစရအမေလေးပဲဒီစိတ်ရှိတယ်မို့လား ချင်းကချင်းကရဘိုးဘလောင်ပရောင်ဆိုတဲ့အမေတွေလည်းပဲချင်းကချင်းကရနာမည်ဖြစ်ခွဲတယ်အမေစိတ်ကအတူတူပဲ
Buddha bada kariya isla hindu muslim ju jay bada yive kwere amesiga durube mola. Metta ha religion ye baunga ni lunni. No? Era jenga baita de khalili. Adha lao chilaita. Ekhlinga bejiga ne chiri yupancha diri pancha. Eri ami eri khaligo say solo yaidala. Megan say. No, no. Join them along, Magayado, Chantama Goma, no. Amazing going at Kali. Amazing going at Chiri, you did it, Bounty, the Dikaligo, D. M. Yangala. My Yane, no, Guru Yadro Kaniabum Bore, no, Kali. Inga bodhi that the other she did, Madame Migindi Adana Mimi, Niya Bodha, Inga Bodha, the Audi Guran Lubida, Mulagia, the Thago. Are you not the man Gadawa of the Lauchede? Erajan Mulu, Dikaligo, DMA. So that I've got a head, Hita Kama Seiko, Mulaita. Your basset. Conjo Lula, they say, Mulita. Well, I'm Conjo Lula, Lenata, B.E. Aoyen, Dobby, M.E. Mounzine, Dilomia, Limit Chila. M.E. Aoyen, Dobby, B.H., the Ambo, Lobu, Yellow, Limit, Gatanche, Shidala. Mid da diaha, Dinda, Bamana, Mashibu, Gatanche, Mashibu. Limitless. No? Erago Bebuga Biolezero Abari Manan Sohe Babiole Abri Man. Amen. A youth of Mari Zero Mudivo Abari Manan Abang Echa Agan Adamashido. No? Madu say that the Rida Migan Sine Dula Zuado. Meda meda diya kota ba budi tu bong tong se di pipi miya zata dwaru ye boma bawa ye bawi yata dalaun lele se maswe ang pwa miya nainya vase gong tadi ye gwe nga khle gu ame di chilun lo A pin, madam, I go quen lo, be the gonjo lula, they say go, with a low bear. Hola. Those that have gone on, she didn't me, I loom you, they got loom you that door, I loom you, I bought my labor, I dined up on my name, I eat it. Me can say me, go taba, ba say me. No dang up, beat it. Ubamaga, a maid saying it, do that, ha, me can me. Oh, me can say that do the Hamidabe. No, de lo biore. Abari manan bencha ganta chemeshido. Mogamula. Mena boy put the shizu nga bada bimola. Bencha mabashibego. Bencha ganta ne yena puti janike mabo. Hona mona. Bencha ganta meshi konglong, dozer bong konglong, shi yitu miya chitu mongu. Ensha inga lule chanda jamasi. Ko ego heng le turu cha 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 cha. Dekwa lao do yao yao la ra. Ensha inga be. Chama chanda jamasi. Kanya inga le neshi vasi po. Babi le chanda adili so ko inga. Chinya inga le be chanda jamasi po. Babi le kayi bian la. Le saungli bali ya. Na vi. Suruh benda kamu cedok. Sangsiyo koko bi abian langkani de afuga, no? Yang kau kau si yoma, no? Di emu ya, mabidu. Nampi suruh ini nyipsi ni de awiran hundu mayunai. Era yang duga be abuga wenle, nampi abuga wena. Be abuga wenle. Don't show him, may I who made a great job in it? Oh, no. Ejan Dabi Dada
ဘုံသံဇန်တဲ့ဖြစ်ဖြစ်မြတ်သာတော်အလုံးတို့သည်အဝိရာဘိယံကိညာကောင်းသည်အနိကဆင်းရဲကိညာကောင်းသည်အပြပင်ဆက်စိတ်အနောက်ရှင်မရှိကြကောင်းသည်ဒုက္ခိတကိုရောစိတ်ပါချမ်းသာကြကောင်းသည်ဟွန်တုဘဝန္တုကောင်းစွာမသွေးဖြစ်တော်မူကြပါစေကောင်းသတည်း ဘုံ31ဖြစ်ဖြစ်များစွာတတဝချမ်းသာကိုစိတ်မြဲပါစေ ဘုံ31ဖြစ်ဖြစ်များစွာတတဝချမ်းသာကိုစိတ်မြဲပါစေဘုံ31ဖြစ်ဖြစ်များစွာတတဝချမ်းသာကိုစိတ်မြဲပါစေပရိသတ်ကြီးရွံ့နေတဲ့မေတ္တာသုတ်တစ်သုတ်လုံး အကောစေစားစားဘုန်းကြီးတို့ပြောဖို့အချိန်မရဘူးမပြောနိုင်ကောင်းနှုတ်ပြီးတော့ပြောမယ်နာပရောပရံရပြီနော်ရွတ်စမ်းနာပရောပရံနိကောဝေထနာတိမေညေထကတစီနာဂိဉ္စီတော်ပြီနာပရောပရံနိကောဝေထ ဟုတ်လားပရောဓမ္မသောသူအချမ်းလူသည်ပရံဓမ္မသောသူအချမ်းလူကိုပရောပရံလေပရောဓမ္မသောသူအချမ်းလူသည်ပရံဓမ္မသောသူအချမ်းလူကကောစီမိသူကပဲဖြစ်ဖြစ်ကံစီမိသူကိုမဆိုဘသူကဘသူကိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကတ္တစီဘယ်ရည်ဒေသကဘယ်ကိစ္စမျိုးမှာပဲဖြစ်ဖြစ် နာနိကုတ်ပိထမေတ္တာတစ်ချက်ပို့နာနိကုတ်ပိထအမျက်ထွက်ခြင်းစိတ်ဆိုးခြင်းအလျင်မရှိကြပါစေကုန်သတည်းအမျက်ထွက်ခြင်း ပရဒမသောသောချက်လူသည်ပရဒမသောသောချက်လူကောကောစီမိသူကပဲဖြစ်ဖြစ်ကံစီမိသူကိုမစောကတ္တစီမိသည်ရာတေသာကမိသည်ကိစ္စမျိုးမှာပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်ပါသောပြန်တစ်မျိုးနားထောင်နာနိကုတ်ပိထကတ္တစီမိသည်ရာကမိသည်ကိစ္စမျိုးမှာပဲဖြစ်ဖြစ်နာနိကုတ်ပိထအထဲတစ်မျိုး စိတ်သေးကတမျိုးပေါ့ပြောဆိုဆက်ဆံတဲ့နှုတ်ထွက်လာတာကတမျိုးအထက်တမျိုးပြင်တမျိုးနဲ့အမျိုးမျိုးလှဲ့ပတ်ခြင်းကောက်ကျစ်ခြင်းမလုံးကြပါစေကောင်းသတည်းတော့ ကဘောဘောခတ်ကြောင်ကြောင်ခတ်အာအာမြို့အရောက်ပေါ့မရှိတဲ့လူတွေဟာအများအပြားအလိန်ခံရတာများမြို့ပေါ်မှာလည်းပဲလဲတဲ့လူကနေမလဲတဲ့လူကိုလိမ်သွားကြတာလိမ်ညာလှက်ပတ်တာတွေအများကြီးပဲအဲ့တော့ဘာပြောမလဲလို့ဆိုတော့တော့လူတယောက်ညနေဆုံး
Doregani, Tong Jau Degani, Milo, Doda, the Ming Lady Yala, the Ming Lady Tongong Yala, G, La, and Le, Tongong Yala. You are Lulu, Lucio, Lubu, in it, Lama, do it. Hey. May any of the many valuable, General Zito Yam Zito Yaman in a Guadima Bayam. The Gombalo, eh? And they're going to get up. The Sabo. A lag only got up. Nesabo. A jig only got up. Don't say, but. And that's why I'm going to go. Guy, don't go, bomb block. Huh? They said, don't say, not say. Not the thing, I don't know about plan. Nale adon no te miji. Aye pa adwe hola. Era de ngase, ngase hola. Di de a show bi alei kha ro me. Ni la bi, alei kha ro me ni la bi, no? Era me do the me Nakong we me qua a gene a land and Nakong women below be up. Nazar be up. So we don't a geo, a layo, and they are don't want to know swell like. ก็ว่าจุกอังเกลีเดไปทําไปสุดแล้วไม่ไปอลักกองตะกองกูดองอะดิมาอะตึนป้านี่ฮะอะเยบะอะด้วยเออสรเรได้ไปก็อะกองลีนี่ Nagong swear swear, don't gong swear swear. The gong jin, the gong jin, a chaya, tambogu, a colon, pea, and babble mola. Bezango, Nagongsa, baby, the don't gong long swear. Nagongsa, baby, the bush in the don't gong long swear. The gongs are lumine bula. The gongs are lunate up. A gene, a lag, a dread, you the beetle. Angay gong o pyan bhe lai di. Ya me angay gong pyan yu dwa. So ho gong a baisan dwe lai do. Angay gong dwe yo. Aji gong dwe yo. Anak gong dwe yo. Dung gong lung a dwe. Baisan ya me kisa. Be na gong me ya. Na gong me ya. Da gong pyan bhe lai di. Era bhe yu dwa sur. Ho gong a dwe. Rabab yo le sur. Me ngu bhe tha de baisan ha. No, Nakongsa. De Gong Lego, maybe I'm be led, or may don't go away. So the Hogong, a hotel, you got it. Don't go, be a Magisago, Nagong, be beat, or they gon' leave Bian Beta gave you a Gina Gong Swagga. Do I go at a Gina beat a D Dang Yaka? Do I a link Hayat? Not a link Hayat at the Mushi did it. No, Link Hayana got Doda Kapovo Kajon Yang Gong Yanni Gong, no Jong in it. You got ye the who, Nari ye die near home, but Nari got ye the beat of Jan daughter, Ganema Berry. Do Berry, Ganema ye go beat or ye Asashani Jack. And I blew Berry Yanes so beat of Duga, no Jong and Dukulin, Hubegang and H. Chowlet, Dibegang and H. Chowlet, Chow. Lule Lucio di Gayao, Lego Balloon di Dale, Dabu, very Rebati Bubia, very got lied, that you know where you know. I don't have very qua.
Lula Lusho Diga Eri Do Veri Go Babio Le Tanga Veri Gua Era So Chu Yang Sang Ba Bezi Le Bezi Bo Be Baisan So Biro Baisan Yu Biro Ho Kao Nika Tue Bi Dua Nyani Moli Le Chou Da Dara Li Le Chou Yo Eri Beri Go Ei Mamu Lu Jano Jelu Ne Shui So Chau Le Da Beri Akong Pian Dua Nakani Laite Nga Be So Biro Laite Ya Di La Tuan-tuan, ngabeh bahawan, eri malay berdoa pesisah rejamul. Dengar upamari mihi beda, no? Era nampropna niko beda ka dah biara, alih kaya. Berada dua cial dudi, berada pada dua cial juga kasih mihdu kape, bibi kasih mihdu komso. Kade si mihdi ya dia dengan mihdi kisamiu mape bibi, nanti ko beda berlehi. Atheh damyo, abhyen damyo, amyo myo, le bachyen kao jechyen malo jabaze gaundadhi. So, le bach lo jen, achyenyen, kenshyen jabaze. So, Na bara bara niko veta, ari adeva na che. Ari veda po miyoko bakhole soye, ahita pa naya na veta. Vale? Ahita sura ajume. Kama yima josipa pshasi jenala, ajume pshasi jenala. Ajume soye, ma pshasi jenbulo dilo veta poyam. Eram yoga kore ahi dabane yena meda. Dokha bane yena meda lo lebe kolo ya. Erayan leba lo jen chen jen gen shen jabaze. Saiso lo jen chen jen gen shen jabaze. Kauche lo jen chen jen gen shen jabaze. Na bro braniko vita. Nādhika prāndhāpāntho dhuācchā lūdhi prāndhāpāntho dhuācchā lūkā kāsī mīdhu kāpē bībē kānsī mīdhu kāmasā kārāsī mīdhi yādhītā mīdhi kīsā mīyumā pē bībē nādhī mēnyē dhā achēnyē athēnthē bīrā mathē līsā mālaujā bāzē gāundhādī Kodala Mendha Virudupa Dekka Naingando Kapila Voku Tware Kapila Ka Phayam Yuri Ka Thakki Vainlo Alandhira, no? Mim Yuri Ka Mim Yuri Dukha Myo Amya Shau Mandate Era Jaka Kodala Mendha Virudupa Lara Amyo Matu Lo Sobhiro Dandu Kalathai Mapevu Ya Virudupa Mendha Champion Ma Thayyare. Thakwe Mendhari Koloka Bepo Ma. Karatai Ma Ma Bepyo Lai Po Jiya Pyo Pyo Yin Balim Pyo Ma. Nga Dandu Yirupa Sesambu So Bido Virudupa Ka Sek So Bido. Phayam Yudha Giveni Akong Nungu Sita Jine De Pak Pya Bi Tamyo Lo Misho Pya Si. Nāke vēn mūtāṁ āṁ lūkvārāha kodala mīndhā virirūpā. Vēyāsāre sīpvēle atthenti mathilīsā lūkvārāsā. Raja lūsīnye līlīsāsā chīchekhenge. Tiyāvye dambūko tiyāvkā dībīrā bābē lītātā sāsāṁ. Nālēvē kāpāpā sīpvēche yāmyājīye ajāṁ sābīrā miyāsābīyākā mītā būrēmā tehotā. Adi menyena, bapa le? Wirupa dethal, piamyo dakewene bilayara. Fahian sore dia punoji, dia biar ni biro. Dori down dia tata, siap biro.
Kabila go yau lari ajang le ye thar. 7th century AD matene dia puni bayi yang yau. Kabila shumiya go duci arar. Mere ma sen ni nuari mieni. Senya mieni nuaya ni tuala lusya ni radu yar. Demi orang cungu jiber. Engli de engli secau eng betul de, no? Ya sabiaya, miya, faya, nengen oji bapir doale. Dia sita, betul pira. Kodala menda wiru bapir pira. Biasa. Niya dendu mabira kasa, hola. Era jam alonso aten deje. Achenje Kenshenja Bhazi So Atenveje Achenje Kenshenja Bhazi Atenveje Achenje Kenshenja Bhazi Atenveje Achenje Keshenjabhase Nabrabhranikovita nadi minyeta karasi na kesi Nadega nabrabhran bhyarodhana Bharadabhadha dhuachalu di bharadabhadha dhuachalu go Bhyarodhana bhyarodhana ya Naushe lodha saipyen Bhava lehi Annaushe bhijina siddha dhina Inyamiyata chinyaya dhukha kosinna basinya bhupema murego Na eishinya velo nina ma Aloma shija bhase gaunta di Naushe lo jen Prarabhata dhuachalu di prarabhata dhuachalu ko kasi midu ka vay phibhe kansi midu ko maso Karasi midi yadi dhaka midi kaisa miyoma vay phibhe Padika dhinya Vyo pa dhinya Padika dhinya padika dhinya ya nisse lo dha saiphe Vyo ye pa saile Moshunga dhore ka dhamen hita kao bhyan dhulaiya. Ho ame yengwe baithade khalilego. Ame chidhalo miyan moshunga jimala. Dhamen go miyanayte moshunga. Taksa jena sayne jimemola. Digane gabama moshunji jira. Dhe chosya kao. Loha chenye prithaye mikhenji jiya. No? Era moso jire jigaro dhamingo dhan sajene sajene jira. Era go bako le padiga dhenya. So? Padiga dhenya, padiga dhenya, ya nisya lodha, nisya lodha, sita bhenya, minyada, chinye, ya dhokhan. Pasena basenye, mhubema, mhurego, na aiseya, bhelo nina malo, mashija, base, gaundadi. Naisa lo jen Na song jani ra ninya minya ta dhokha bhesiya Parale? Inyo inyata dhokha ma isiya. Inyo diyadadu di. Inyata diyadadu i. Dhokha siya dhokha go.
Wasing nama siya mu bema murego. Ma isi ya alu masih bazi ne. Dayau duga yau dago malola bazi ne. No? Dayau ga dayau duga yau dago. Erabe mosoji bazi ne. No, moso say ma mui ne, mige say muya. Dayau duga yau dago dayau lola biro jau donari alu mia. Raja, so, Senye lojen, Achenjen, Kenshen javaze, Senye lojen, Achenjen, Kenshen javaze, Senye lojen, Achenjen, Kenshen javaze, Webusra biayi itu badi go do, papura jabi, mami rali dekusir. Cao se webu doya masro ini le. Mo uca, hokau ye cedonga, cajan ye kere sebabe sebelum liri, kau dembo. Enak liri ya, mo ule cale ya, kau lu tapo. Lagu ini kerja-je, awak akan jilat yang kosong sendiri makin dah terlupa lida yang ii ini. Eri mendoan, kau do, kau bendoan mana? Nauji jasan, nari lata. Eri je nari ada miura, nari ini kau kujara, aji je. Kau ni bawa gua dua ribu hari tua. Sebagai kasut api lo biarlah, tu jangli le, jangli esok biarlah jangli. Oh, tayang ni ne, degali leutara, gela dega, dencha itu dono pun tu ya. Ira lego suap pun biro, dekuri ne tau. Sudah biro, tapi kali si, le si tua dai lo, nuai ne kau kui ni dah, soi mien. Macam apa kui ni le, mesti ibu tu iri kui yone. Ira nuai ne kau si, le jodoh biro, no, di di caja, meda bora. Nah, dah allah ngobrol mahu bu, pernah kau? Kau ni deh nak kau, no? Kau ni deh nak kau, nak kau ngobrol. Baru berbagai kau ni kau ni leh sudah ada dua budi, no? Kau ni deh nak kau ni bu. Nenya minya dah duka mesia, nenya minya dah duka mesia, dabe. Dekau ni dekau duka, yau dia kau melulu bazi ni. Dia duka, kau dia kau melulu bazi ni. Baliyo, ninya minya dah duka mesia, ninya minya dah duka mesia. Nuan dekau mitong biru bilal. Soi ada yang li ani najab. Cangpe mama tahu yo yepi, tahu yo yepi dibesi le. Kabi aji kah dibesi yo si aji kain dah. Nuan dekau no cangna yau bi. Jauh na jauh ini dah kui roh bahwe, kui ini dah jauh ni roh biwa jie. Nanti kau ngalai jauh na jauh do, siapa kau naubian le kau ni sah. Eni makai biya kadu biasi yone jai malu biena. Seraya bahala biola he dura doucha, ya baca. Enha yeji ni dah, be doucha bo yeji ni. Hedura dhaucha. Sadura gale budu surayi mamiyao. No. Dhaucha sura duroji gale kare ribyasi yuji kaibhi dhaji. Shia gama nao bhyan le, dhaha gaune gaunye sa. Bakhwira bu bhyan de gaune de gaun babi le, shatho bide ye ni ja. Surayi e mida ye au ma, na gaun babi dha. Yang siang ye ya tuare, kemarin lebih banyak ye dekau ni dekau, satu ye ne kiss lau ni dah mula. Di ni elom lau ni macam ni dek, kui lau ini ni dek kacau, eno, kui re ni yari nana bubya, webus rabi dah budul, hula. So, nenya benya dah duga mesia, so. Yeah.
In Yadia, the Dukango, Saint Nepasia, who be my Murigo. Nice, yeah, Bello, Nina, my alone, Mashija, was a gondadi. Ahida Banayana Meda Bhavana. No? Yasabia, any Meda Diago Hora, D. Wagalavi Ne. Dajan Bakole, Wagalavi Nego, Beda Karone. No? Wado U, Yahangaya, Payata, Gamatan Dow. Divina do Dore Dadia Atoma, Payaga Gamatan Ato Nibele, the Dojide with Najare. ဒီလာအလုံးပြည့်စုံတဲ့သံဃာတော်ရှင်မြတ်ဘန်း9ရာတောဥကြီးတဲ့ဝင်သွားသေပင်ရင်သေပင်ရင်သေပင်ရင်နေမှာထိုင်မယ်ဆိုရင်သေပင်ဘယ်နှစ်ပင်ထိုင်မလို့ခံမှန်းလို့ရသေပင်9ရာအောက်မှာဓမ္မစီထိုင်မယ်ပေါ့နော်ယောဂဆုံး9ရာဒုက္ခမဖြစ်ဘူးလားသေပင်ရှင်ရဲ့မှာသံဃာတော်တွေထိုင်နေတယ်သေပင်ပေါ်မှာကယောဂဆုံးအဲ့ဒါယောဂဆုံးတွေကစိတ်ညစ် ဘုန်းကြီးတွေကွာတို့သဖြင့်အောင်လာပြီးတော့ထိုင်နေတယ်ဟယ်လိုဟောင်းအာယူနေကောင်းလားတောင်မပြောဘူးပိုင်စိုးပိုင်နေတို့သစ်တော်တဲ့ဝင်းလာထိုင်နေကြတယ်နေရတော့ရလေးငါရဲ့ကိုနေရရှိရဲ့နေမှာပေါ်ထင်တယ်ဥရရိယဝါဇောလာပြီကနေစထိုင်လိုက်တာဝါဇောလာဂုံပြီမပြန်ဘူးရဟန္တာလည်းမဖြစ်ဘူးဘာကောင်လာရောက်ပြီမပြန်ဘူး ပါကောင်လာဇံဆယ်လေးရဲ့လောက်လို့ခမ်းမနဲ့ပေါ့နတ်တွေကအကုန်လုံးစိတ်ဆိုးပြီးတော့ဘုန်းကြီးတွေတို့တော်တဲ့လာနေတို့လည်းပဲဟဲ့လားမိတ်မဖွဲ့ကြဘူးနေကောင်းလာလေးတောင်မလို့ဘူးကျမ်းမပါစေလေးတောင်မလို့ဘူးဒီဘုန်းကြီးတွေအကုန်နှင်းထုတ်ပဲကွာဆိုချင်းချောက်တယ်တရေမချောက်ဘူးဘာချောက်လဲနတ်ချောက် นั่นเองก็ฉောက်หน่านั่นแหละบ่งยี่ดิตอเรกก็นี่ถั่วปิ๊กแก่บากาลาบีนี่เมษาพญาสิเปลี่ยนหยอดตาเสดวงพญาก็บาปิโลปิ้นโนเปลี่ยนลาจะตะแลต้อ6โลเด้ฮะต้อไม่6กูกว่ามิ้นโนนัด6ตาบาปิโลนัดดิก็ช่องหยาดาแลมิ้นโนไม่มะพั่วเว้เนตรุเนี่ยต้อนนี่ดาดาเว้อดิก ပါလို့နေအစိကအောင်မလုတ်လို့ဘာဖြစ်တာချင်းချောက်နော်တန်ခါတော်ရင်းနဲ့နတ်ဒီနဲ့အစိမကတ်တော့ဘာဖြစ်လဲချောက်လွတ်လိုက်အစိကအောင်လုတ်ချနော်တော်တယ်အဲ့ဒါအစိကစီတဲ့ကျင့်စဉ်မိဖွဲ့တဲ့ကျင့်စဉ်ငါသင်ပေးမယ်ဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကကိုတော်တွေကိုအဲ့ဒီမှာသင်ပေးလိုက်တာ ကရဏီယမထကုသလေနာစပြီးအဲ့ဒီကသင်ပေးတာကဲအဲ့ဒီမေတ္တာသုတ်သင်ယူသွားပြန်သွားကြမင်းတို့ရံဖြစ်တဲ့နေရာပြန်သွားပြေးလဲအောင်ပြန်လို့အဲ့ဒီတော့မှမင်းတို့တရားရလိုက်ကိုတော်တွေပြန်သွားတယ်ကိုတော်ရှင်မြတ်ကြီးစီပါယူသွားလဲမေတ္တာသုတ်တံယူသွားတောစမှာဘုန်းကြီးထင်တယ် ดันสีပြီးတော့ဘတ်တရရချင်းလည်းရမယ်ထိုင်ချင်းလည်းထိုင်မယ်တောဥပ္ပမျက်နာမူပြီးတော့ကိုတော်တွေမေတ္တာပို့တော်မူကြတာမဟုတ်လားအေးတောကြီးတဲ့သံဃာတော်ရှင်မြတ်ဒီမေတ္တာပို့ချက်နာစခௌဒမာစရေကိဉ္စီယေနာဝေညူပရိဥပဝဒေယံဘုရားသင်ပေးတာလေးတွေနော် ပြန်ရှိသူတော်ကောင်းကဲ့ရဲ့ပွဲဖြစ်သောမကောင်းမှုကိုနည်းနည်းလေးမှမလွတ်ချနဲ့ဒါလည်းမှားတယ်ဒုက္ခိနာဝါခေမိနာဟွန်တုသဗ္ဗတတ္တဘဝံတုဒုက္ခိတတ္တမေတ္တာဒီကစပို့သဗ္ဗတတ္တသုံးဆယ်တပံကောင်းလုံးရှိရှိသည်မြတ်တော်တို့သည်ဒုက္ခိနာကိုဒုက္ခိနာစိတ်ချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံကြကုန်သည် ခေမီနောဘိယံကိညာကုန်သည်ဒုက္ခိနောကိုချမ်းသာခြင်းနှင့်ပြည့်စုံကြကုန်သည်ခေမီနောဘိယံကိညာကုန်သည်
Dukhi dada se chanda jene la bhe saunja gaundi bende chela. Nasa kauta masre kainsi yena venyu pare upavadeyo. Dukhi no wa kemi no. Tapada da bondu. Dukhi dada. Dongje, dukhi dada ka se chanda. Dukhi no ka ko chanda. Kemi no ka bheyan kena. Dilo mola. ตามินทานะต้องเสดบังกองลงชื่อชื่อเนี่ยแต่ตัวเราอัศวะตะเมนานี้ต้องมาชื่อนี้จะได้นัดด้วยกองลงทุกข์เนาะกูฉันตาจีนเนี่ยเปื้อนจองญากองดีฮอดบวรดูกองสวามาตัวผิดดอมูจะบาสิกองตะดี อิมาตเมวนัตตันติอิตังอุจิเรมาวตันตานิยะกังตะเบลงสังกังตะเทวดานะปังโตติทุกขิตัตตะสิทธิ์ชันตาจินเนละเปสงญะกังติหวนตุบวนตุกังสวามะตวยผิดดอมูจะบาสิกังตะดี อิมาตเมวนัตตันติอิตังอุจิเรมาวตันตานิจะกังตะเทวดานะอปังโตติเขมีนาภิยังเกวิปิรญิญเอฉันตาชิจะกังติหันตุบวันตุกังสวามะตวยผิดดอมูจะวาสิกังตะดี Dukhi na ko chanda, dukhi dada se chanda, kemi na bhiyan gen. Donche meda bo di ma bhiya dhambira. Ena go dumyara dhapote bhantara. Soya a? Ko se na pya. Bhiyan gwa chanda javase. Ko se na pya. Bhiyan kwa chanda javase Kasey nabhya Bhiyan kwa chanda javase No? Nangarabhena babbo Nene no no dude mohobu Mita dude yi Tilane bhyasa unne shengangdo ye Mita dude yi ka dorego Ene ane uendwara Nadi da oji twa lale. Janga paya aya upao nere na. Tangara riya jangu bama badhiwa. Kora ri la biyami nauta kha. Tore awe makambu. Belo nadi. Nyasa biya darindam ne zero jangu aya upao mashire nadi ga. Tangara rego wena rago babiole. Labiyami dikuro re awimakamu. Jangli ganli le yaupa on doja no. Jangkan piya yaupa neye eri nadi lu pidat. Jangkan piya yaupa miya. Miasa piya diya buwe khada khada doare. Piya ne tangane yini re najiri garo. Hei. Mena dhilo mabhyone, dhilo se guri madhane. Kora shimyadi, mena dhindalo moho. Mena anawshya bhimalo lara moho. Kora shimyadi, madhile zallo ye, mena dhokha bhya. Kora re, lenne pala re. Ma, lopongana. Ma pala. Medda wudan adaya. Danye wawana zandan bawithaindu. Hola. Meta lene go kainse vira dhito ve bhyan lara. Ponyi kaine lene sura dhari lani dhanadi moho vule. Era lao namale re naka ponyi awemakhambu pshita. Zero jau khana khana yau pao miya bhyane dhangane yeni re naka ro. Ha lene sura meta ubyora lene te susha re kwa. Meda bora nathang zhang sura. Meda taudhan ne song dwajo. Nadi si piyang dwari. Chen shao de nadi ago long ju suja vi. Malay. Boyiri dore lene ne wen dwajara. No.
ချင်းကြရတဲ့နတ်တွေအကုန်လုံးဘာဖြစ်ကုန်လဲကြွရပုံကြပါချောရမူကြပါယောဂစုတယောက်တယောက်ကတန်ခါတပါးတပါးပြည့်ပြီးတော့တပီးတော့ရဲ့သတိသိပင်အောင်သတင်းသုံးပါတပီးတော့ကပိယကာရကလှုပ်ပါမယ်အမေကုမလောကုတ်ဒီကောင်းနေလိုက်ကြတာနော်မေတ္တာအချို့မို့လားမေတ္တာတကောမှာဖွင့်ငါပြရင်ဆိုရလား ပြမဘုံလာလာမလာလာနော်အဲ့လိုအစိကတ်သွားရင်မကောင်းဘူးလားပြီလှပြီဆိုတဲ့တရားကြီးကတော့ဆိုထားတယ်လေမေတ္တာကြိုးမှာဖွင့်ငါပြရင်တကုတ်အာနိသင်ပြမဘုံလာရတရားပါပဲထင်ဆက်မပါစေကြောင်းပင်ကြည်ကြည်လင်းလင်းရွှေမြတ်တာ ဘွာကြကိုမှာအစင်နော်အရေးကြီးတာကအစိကတ်ဖို့ပဲအရေးကြီးတယ်ဟုတ်တာမလားပြမပြီလာတာမလားတာဒီဘဝမှာလူအချင်းချင်းဘာဖြစ်နေရမလဲအခုသံဃာတော်တွေနဲ့နတ်တွေနဲ့ဘာဖြစ်သွားပြီလဲအစိကတ်သွားပြီမိတ်ဖြစ်သွားပြီသံဃာတော်တွေကိုနတ်တွေကကပိယကာရကလို့ပြုစုကြပြီမို့လားမွေးမလာရကဲမလာရနော်ဘလူသရေမလာရဒီလိုဖြစ်သွားတယ် တန်ဃာတော်ဘန်း900ချမ်းသာစွာတရားအထုတ်တော်မူကြတယ်တဲ့နော်ဝါကောင်လှပြီမှာဝါကပ်ပြီးတော့ဝါကောင်လှပြီးရောတရက်နေ့မှာဝါကပ်ပြီးတော့တရားနှလုံးကိုချမ်းသာစွာသုံးလကျင့်သုံးတော်မူကြတာသဇာမုံလှပြီဆိုတော့သုံးလအဲ့ဒီမှာဝါကျွတ်တန်ဃာတော်ဘန်း900အားလုံးသဇာမုံလှပြီးနေ့မှာယဟန္တာဖြစ်တော်မူကြပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါဘာအကျိုးလဲ ကိုယ်လာပြီအဲ့ဒါထဲဆုံမသွားဘူးဗျာနော်အေးအဲ့ဒါကြောင့်အလုံးသောပရိသတ်တွေမေတ္တာခါတော်နေ့အတွက်မေတ္တာသုတ်တံအနှစ်ချုပ်နေပြီးဒီမှာလာမေတ္တာတရားဤမှာပြပါပြီနော်အဲအလုံးစောဘေယံပေါ်လှဘေယံပေါ်လောကတွင်မှာလောကတွင်မှာသူသူငါကို ချမ်းသာပြုလက်အေဒမေတ္တာလာယဝပြောင်းစွာထွန်းပါပါစေသတည်းမေတ္တာဖွေးလျက်အေဒဆောင်အယောင်တွေ့လက်ဇအပြာပြာ တတဝချမ်းသာပါစေသောဆောဣဒံမေပုညံဘောရိညာနတ္တဘောရိညာနတ္တပစ္စယဟောတုအရှင်ဘုရားဘုရားတော်တော်ဤဓမ္မဒါနဓမ္မသဝနာ ဓမ္မဒေသနာဓမ္မပူဇာမေတ္တာဘာဝနာဧကံမှုသည်ဘောရိညံဤအထောက်အပံ့ဖြစ်ပါစေသတည်းဧကံမှုကုသိုလ်ဖို့ကို30ပုံ ချင်းလီကောင်းသာနတ်လူပြမနတ်လူပြမတ္တဝါပေါင်းတို့အားဝေင့ပါကုန်၏အထူးအဖြင့်သကိုင်းတောင်၌သာသနာတော်ကိုဆောင်းရှောက်ကြသောနတ်ပေါင်းတို့အား ကြားကြပါစေအမြဝေဤယုတ်ကဆုဘုံမဆုအာဂါသဆုဝေမာနိကပိဒါပေါင်းတို့အားကြားကြပါစေရရပါစေအမြဝေဤ
Jaja Damia. Kudo Wezu. Aya Yuye. Amya Yuye. Wanda Jadi. Chanda Jadi. Pibazeda. Kudo. Jangan tinggal mondok kau ni, serupa yang lecok mampir balik, lalai dan simpi bi kudu ibu bapa.